Hallelujah, hallelujah. Nang pagngarabi tayo kakabsat, hallelujah. Kas arami din tayo manan, iti panangidaydayaw, iti Apo, iti Ilocano Service, ito Commission for Christ Fellowship, kakabsat, hallelujah. Sapay kumata, da kayo nga buybuya kada kami, sidadaan kayo kung mga mangpaspasangbay kada kami. Da ito yung kantaan tayo man di jay ti parabor sakbay nga kararag tayo kakabsat madaydayo ti Apo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ti parabor nagsang iten ain salat itamudyo kumadag iti rupayo iti Apo tapno hallelujah. Mariknata yu iti Espiritu Santo ngaggunay kadag iti biyag tayo kakabsat. Hallelujah, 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 hallelujah. Idaydayaw da ka Apo kinitantanuk da ka iti daytoy Apo ngarabi imanen Apo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Si Papa kumbaba kami may ken kamanen ti daytoy ngarabi Apo Dios. Hallelujah.
Numan pay iti iglesia dito ayan mi Apo nakasaraman ng Apo baban Apo iti adula unay Apo nga COVID iti dito'y ayan mi Lord. Hallelujah. Ngam Apo san nga malpapadan daytoy nga ramidin mi. Kas Apo maikasaba dagiti sasaom Apo iti daytoy nga lugar kas Apo iti commission for Christ Fellowship. Lord, hallelujah, iti daytoy nga rabii, umay kami nga si Papa kumbaba dito sangwanam Apo Dios. Hallelujah. Hallelujah. Sukimatim man dagiti biag ti tunggal may sa kada kami, Apo Dios, uray pay dagiti agbuy-buya kada kami, Apo. Hallelujah. No da kadi makita Apo nga saan, Apo nga may kari dito sangwanam, Apo Dios, dawatin mi kaditi panang dalus mo kada kami, Apo Dios. Pakawanan na kami kadagiti san nga nasyat nga naaramid mi, Apo Dios, na panunot mi na sa umi, Apo, pakawanan na kami kadi. Tapnawan Apo ti lapad dagiti aramid mi. Ket dumanon dita gloria, Apo, dagito nga karkararag mi, Apo Diyos. Hallelujah. So nga, Apo, ti daytoy nga rabii, Apo Diyos. Bulukatam ka diti puso, titinggal may sakada kami. Hallelujah. Lukatam, dagiti na espirituan, apamati, titunggal may sakada kami, Apo Diyos. Hallelujah. Kat daytoy nga ramiden mi, Apo Diyos. May ayo da ka kuma, Apo. Mapaisem da ka kuma, Apo, ti daytoy nga rabii, Apo Diyos. Babaan, Apo, iti panangyibkas manan, dagiti sasaom tay ayatem, Apo, nga dipen mo, Apo Diyos. Hallelujah. Hallelujah. At Apo, paiman mi ken ka, dagitoy nga dapat bati pa nga ramidin mi, kas itultuloy mi Apo, iti panangidayaw ken ka, ti daytoy nga rabi, Apo Diyos. Madaydayaw, tinapatag-unay nga nagan mo, Apo Diyos, daytoy ti dawat ken kararag mi, tinapatag-unay nga nagan ni Jesus nga po mi. Amen and amen. Amen. Amen, Lord. Hallelujah. Kantaan tay kakabsat datoy, Hallelujah, Hallelujah. Jesus, anagayos igay Diyos, pinakulas ko'y puso, gloria kumati Diyos, isulat ng ilapsan, hindi pekat kentuon, daydayaw
Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Kantaan tayo kakabsat. Diyos, marunong kantaan tayo. Diyos ko, patib ka rin na. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. O Diyos ko, bigsain na iti pamatiken ayan imulang da ito'y sapat iti bato asibibyan Diyos ko pati Diyos ko patid kilemala ay ko'y apamatiket ka alaen na nairaktan iti na katuabian. Oh, hallelujah, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, madaydayaw ka, Apo. Madaydayaw ka, madaydayaw ka. Hallelujah, hallelujah. Kas Apo, iti kinandami, Apo. Patibkaram na kami, Apo. Hallelujah. Patibkaram, dagiti anak mo, kadagiti malaslasadan mi. Ang problema, dito nga lubong, Apo. Hallelujah. Amumi Apo nga do, dagiti agdandanag, Apo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Dawatin mi kadi, tagtultuloy nga panakikatuwag ka na Hallelujah, kami, Jesus. Apo Diyos. Hallelujah. Kanayon kadi, Apo nga nakasagana, titunggal may sa kada kami. Kas Apo umadanin nga umadanin, Apo ti may mo panangala kada kami, Apo Diyos. Oh, glory to you, God. Hallelujah, hallelujah. Isaganam kadi, dagiti biyag, uray pa'y dagiti Hallelujah, nayon ti pamilya mi, Apo Diyos. Nga san pa'y nga dimdeng ti panakaisalakan, Apo. Hallelujah. Agdanag kami, tadagigidad dumapo nga kapkapsat mi sanda pa'y apong namati, dagiti gagayam mi, Apo Diyos. Nga mapo, hallelujah, luktam ka diti puso, titinggal may sa Apo, hallelujah. Kana kami, titurad mi, Apo, nga mga share kadakwada, Apo Diyos, kadagiti sasa, Apo. Tapno sanda nga mabati, dagitoy, nga nayon, ti pamilya mi, Apo Diyos, hallelujah, hallelujah. When Apo, hallelujah, umadanin nga umadinin, Apo, ti umay mo. Lukatam ka dito na espirituan, Apo, nga pamati, titunggal may sa kada kami, Apo Diyos, hallelujah. Hallelujah. Kas Apo, ada dagitoy Apo, nga mabuybuya iti Facebook, Apo Diyos, ikanda ko maapo, iti panawad, nga agdengag ka, dagiti sasa Apo Diyos, dagiti tattao, Apo Diyos, hallelujah. Maasi ka, Apo, ka, dagiti adu, nga tattao, Apo, nga sandang ipangpangag, dagiti sasa Apo Diyos, hallelujah, hallelujah. So nga, Apo, ada dagitoy nga raramidin mi, tapno mangagan, dagiti adu, nga tattao, Apo Diyos, dagiti pada mi, Apo, nga Ilocano, Apo Diyos, hallelujah. Maawatan da ko mga nasyaat, Apo, hallelujah. Kadagiti sasa Apo, nga mga ganda, iti da ito nga rabii, Apo Diyos, nang runa, Apo, agtakder na, Apo, ti ayatim nga dipan mo, Apo Diyos. Dawatin mi kadi, ti panang pulot mo manen, 319, Apo, ti paay mo kinkwana, kat maitid na, Apo, nga nasyata, kiti sasa Apo, kiti sasa Apo, ramitin natin na kay panggapan ka, dagiti biyag, dagiti tatawa, Apo, nga namatikin ka, Apo Diyos, madaydayaw ka. Sunga, Apo, hallelujah, agyaman kami, tamaysa kami, Apo, nga pinilim, Apo, hallelujah, hallelujah. Amatsan mo Apo, nga liplipatan, Apo, amo nga ipalubos nga maudi, dagiti ayatin mitibiyag, Apo Diyos, hallelujah. Agyaman kami, Apo, ti Espiritu Santo nga makikadkadwa ka na kami. Hallelujah, hallelujah. Agyaman kami, Apo, agyaman kami, ti daytoy nga rabii, babaan, Apo, kadagiti sasaom, Apo, maitalamang kumakadagiti kaunggan ti puspuso mi, kat maipagbiag mi, Apo Diyos, kasti kinantami, Apo, pagsantum dagiti biag mi, Apo, hamo nga ipalubos nga kanayon, nga basol kami ken ka, Apo Diyos. Tano, at dati basol ka na kami, hang kami, Apo, nga marapture, Apo Diyos, hiso nga, Apo, kanayon ko mga agsipot itong galmay sa kada kami, kanayon nga agsagana, Apo, hallelujah, hallelujah. Kanayon na, Apo, nga dumawat kami, Apo, ti pamakawankin ka, tadi mi ammo ti yumay mo panangala ka na kami, Apo Diyos, hallelujah, hallelujah, hallelujah. So nga, Apo, hallelujah, maasi ka kadagiti adu nga tattao, Apo, hallelujah. So nga, Apo, kami nga mauma, Apo, nga mangikarkararag kadagiti ayatin mitibiyag, kadagiti kakabsat mi, Apo Diyos. Amo nga ipalubos, nga mabati da iti rabaw ti daga, Apo Diyos. Hallelujah, hallelujah. Tapno handa nga madanasan, Apo, iti pungtot mo. Tadagiti mabati ti rabaw ti daga makakaasi, Apo, dagiti tattao nga mabati, Apo Diyos. Kat saan mo kadi nga liplipatan dagiti nayon ti bagimi, Apo. Madaydayaw ka, madaydayaw ka, madaydayaw ka. Agyaman kami, Apo, tinayto nga rabi. Espiritu Santo, Apo, nga magikadkadwa ka na kami. At Apo, bendisyonam ti adipan mo, Apo, haging nga, Apo, nga malpas na ito'y, Apo, nga aramid mi, Apo, hallelujah. Katagiti sasaom, Apo, san mi kumapo nga malipatan, Apo Diyos, madaydayaw ka. Agyaman kami, kat na ito'y, Apo, tidawat ken kararag mi, tinapatagunay nga naga ni Jesus nga po mi. Amen. Amen. Thank you, Lord.
Praise the Lord. Praise. Hallelujah. Kablawan kayo kakabsat ti daytoy nga rabii ti napateg nga nagan ni Apo tayo nga Jesus. Ti Commission for Christ Fellowship kumablao kada kayo kakabsat nga agbuybuyak ken nagdengdengeg kada kami manen ita ti daytoy nga rabii. Sapay ko mga ti Apo ti mang bendisyon kada kayo, adda kada kayo, ti Apo ko maiso ti mangi pakaawat nga nananay dagiti sauna. Ita ti daytoy nga rabii nga mga igan tayo manen ken ibaga manen ni Apo Dios kada tayo ita kada tayo. Praise the Lord. Agkararag tayo kadi. Amami nga nasantuan Apo madaydayaw ta napateg nga nagan mo. Agyaman kami launay kadagiti adu nga ayat mo kada kami. Agyaman kami Apo Dios. Ita ti daytoy nga rabii ti kaadami ita nga mangidaydayaw ken ka, agyaman kami ta adati kundaway mi Apo nga makangegmanen kadagiti napateg nga sasaom. Dawatek man kadi Apo Dios nga bendisyonam dagiti kakabsat isuda nga agbuybuyak ken agdengdengeg kada kami itata iti daytoy nga rabii. Dawatek kadi ken ka Apo Dios nga sikat ti makikadda kadakwada mangipakaawat kadagiti saom kastamet ten kada kami nga adda itata ditoy apagdaydayawan Apo. Dawaten mi kadi Apo nga i-bless na kami kadi, marik nami kadi ti presensya, marik nami kumati sagid mo, marik nami kumati kaddam kada kami iti nagtetengaan mi Apo ita iti daytoy nga rabii. Ket ti pannakabalin ti espiritum kadi Apo Dios isu kumati agtignay iti sagtunggal maysa kada kami madaydayaw dayta napateg nga nagan mo. Aramaten nak kadi Apo ita iti daytoy nga rabii ngagbalin nga kalasugan iti bendisyon. Madaydayaw dahil na patay ganagan mo. Amay kaputinagan na Jesus nga po mi, dawatek amin dagitoy. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Iti daytoy manen nga rabii kakabsat ket ti kadda tayo itat ditoy ket isu ti panagdengeg tayo ti kadagiti sasao ti Apo ket ti panagdengeg tayo manen kadagiti sasao ni Apo Dios patsek launay nga agbalin nga makatulong kada tayo iti panagdakkel tayo nga na espirituan madaydayaw iti Apo. Iti Domingo ket sinalaysay ko kada kayo kakabsat dagiti ti mensahe nga inbaga ti Apo kada tayo kakabsat maipapan iti discover the secret of successful prayer. So itultuloy ko ita iti daytoy nga rabii. Daytoy nga mensahe ti Apo kakabsat. May papan iti panagkararag. Ti panagkararag kunak iti Domingo nga maysa nga two-way relationship tayo ken ni Apo Dios. San laeng nga kararag tayo nga kararag sao tayo nga sao kakabsat laeng. Ngem no adda kati katungtungtong tayo kasasao tayo ket sao tayo nga sao tayo nga sao tayo nga sao kuna di katungtungtong tayo agtal na kaman sao kamet lang nga sao dumngeg kamet kuna di katungtong tayo kakabsat kastamet ni Apo Dios kastamet ti Apo han nga laeng nga kararag tayo nga kararag. Dumdumngeg ni Apo Dios kada tayo. Kada gijay dawdawat tayo, kararag tayo ken kuana. Ibagamit ni Apo Dios no sao tayo nga sao, kararag tayo kararag. Kunamet ni Apo Dios kada tayo, dumngeg kamet Denggen nakmet kuna iti Apo kasjay ti two-way relationship tayo ken ni Apo Dios. May papan iti panagkararag kakabsat. So nga masapul nga agdawat tayo ken masapul met nga masursuro tayo iti dumngeg madaydayaw ti Apo. Iti Domingo naamuan tayo dagiti naduma-duma
apan nagkararag. No anyada dagiti tinaduma-duma apan nagkararag tayo kakabsat. Iti maikadwa wenno ti umuna at Timoteo kapitulo 2 bersikulo 1 ibagana nga umuna-unay yunay-unay ko ngarod amay daton ti Dios dagiti dawat kararag panangibabaet panagyaman para iti amin at tao. So naamuan tayo iti Domingo nga adda ti dawat kakabsat may papan iti panagkararag sa balipay ti maikadwa kararag ket iti maikatlo ken iso tinagpatinggaak iti Domingo dayjay panangibabaet intercession. Daytoy tinagpatinggaak iti Domingo may papan kadagiti tinaduma-duma a panagkararag. Itatameten nga rabii mapanak iti daytoy maikapat. Ket malpas daytoy maikapat ag itultuloy tayo no anyada dagiti maduktalan tayo. Iti sekreto may papan iti panagkararag kakabsat. Isu nga ti maikapat apaset dagiti naduma-duma a kararag nga insoro na Apostol San Pablo kada tayo amamatikan kuana ket may papan iti panagyaman. Madaydayaw ti Apo kakabsat. Panagyaman. Daytoy paset na ditoy a panagyaman kakabsat ket panagdayaw iti panagkararag. No agkararag tayo, masapul a masursuro tayo iti panagyaman. Madaydayaw iti Apo. Agyaman tayo iti dayjay dakkel nga Dios tayo. Isu nga mangmangted kadagiti nabaknang asalon at tayo, pigsa tayo, kang runaan na biyag tayo, ngait ited ni Apo Dios kada tayo. Iti Efeso kapitulo 5 bersikulo 20 kunana kanayon nga agyaman kayo iti Dios Ama gapu kadagiti amin apan banag itinagan ni Apo tayo nga Jesucristo. Daytoy sao a panagkunana ditoy. Kanayon nga agyaman kayo iti Dios. Kanayon. Isu nga daytoy ti ibagana kada tayo kabsat. Ti panagyaman ngamin ket napateg. Na panagyaman ket napateg. Isu nga ibagana pay kada tayo iti sao ti Apo. Iti kapitulo iti umuna Tesalonica kapitulo 5 bersikulo 18 kunana, agyaman kayo iti Dios, dakes man wenno nasayaat ti kasasaad. Dahito iti kayat ti Dios a panagbiagyo akas tattao ni Kristo Jesus. Madaydayaw iti Apo. Dito Efeso kapitulo 5 bersikulo 20, ibagana akan kanayon nga agyaman kayo iti Dios Ama. Dito'y umuna at Tesalonica kapitulo 5, bersikulo 18, kunanamet ditoy, agyaman kayo iti Dios, dakes man wenno naimbag, apo narigat daytoy, nga aramiden. Ngem, awan ti mabalin tayo, apang kontra, no daytoy ti ibagan ni Apo Dios kada tayo. Isu nga oray addaman ti COVID-19, agyaman tayo lataken ni Apo Dios, madaydayaw iti Apo, agyaman tayo ta, hana tayo nga tamtamaan iti COVID-19. Madaydayo ti Apo, daytat dakkel a pagyamanan tayo. Kakabsat. Isu nga agyaman tayo ken ni Apo Dios. Ammo tayo nga dati COVID-19 ngem mabigbig tayo kumaken makita tayo nga daytoy COVID-19 at dalaeng ibagbaga ti Apo adakkel a mensahe na para iti sangalubungan. Kakabsat. Adda iti dakkel a mensahe iti Apo kadagiti tattao tapnon daytoy nga mensahe kuma ti Apo makita kuma dagiti tattao ngem daytoy a mensahe iti Apo a COVID-19 dagiti duma ialeng-aleng daw wenno saan da dengdenggen patangkenen da ti puso da tapnon sanda nga mangeg daytoy nga mensahe wenno saan da a makita daytoy a mensahe iti Apo kadakwada kakabsat. Ngem daytoy kat sangalubungan. Isu nga datayo nga tattao ti Dios
masapul adenggan tayo no anya ti mensahe iti Apo kada tayo. Isu nga awan ti mabalin tayo apang kontra iti daytoy panagyaman kakabsat. Nasayaat man wenno dakes ti kasasaad ti panagbiag. Addaman dagiti kasapulan wenno awan ti kasapulan. Addaman ti sakit wenno nasalunat man. Addalat ta lugar iti panagyaman nga kayat ni Apo Dios a masapul nga ramidan tayo kadagiti panagbiag tayo. Isu nga awan ti mabalin tayo apang kontra. Iti daytoy akayat ni Apo Dios nga ramidan tayo mayapan iti panagyaman kakabsat. Isung agyaman tayo latta ken ni Apo Dios kadagiti isu amin nga kayat na nga ibaga kada tayo madaydayaw iti Apo. Adda ti maysa adalan a mabalin tayo laeng apang itedan iti panagyaman kakabsat. Adda laeng iti maysa nga dalan a mabalin tayo laeng apang itedan iti panagyaman. Siya sino ti pangitadan tayo? Iti pagyamanan tayo. Ni Apo tayo nga Jesus isu aman nubot ken mangisalakan kada tayo. Anya ti kunan ni Apo Jesus, siak ti dalan ti pudno ken ti biag. Awan ti makapan ken Ama no di magna kanyak madaydayaw ti napateg nga nagan iti Apo. Isung agyaman tayo ken ni Apo tayo nga Jesus kakabsat. Gapu tayo isu tinangted ti dalan kada tayo. Dalan tapnon masursuro tayo iti agyaman ken kuana. Ket no di tayo masursuro ti agyaman ken kuana kabsat awan dagiti mabalintan tayo a maaramidan. Awan ti mabalin tayo nga maaramidan. No awan ni Apo Dios kadagiti bibiyag tayo. Isu nga napateg dagitoy supplication, prayer, intercession ken giving thanks. Panangited iti panagyaman. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo kakabsat. Isu nga daytoy panagyaman ket saan nga ordinaryo laeng daytoy? Saan nga gagangay laeng daytoy nga sao a panagyaman kakabsat. Ngem daytoy sao a panagyaman ket napateg. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Idi damok nga daytoy Amerika. Thanksgiving kunada iti November. Kunak nun napateg daytoy nga okasyon, Thanksgiving. Kasla ordinaryo laeng gayam. Panangan, may isang panangan, nakadadukit di at timakan, nakadadukit di timasida. Iti aldaw ti Thanksgiving. Gaputa panagtitipon dagiti agkakabagyan, agagayem, iti aldaw ti Thanksgiving. Ngem no ijay Pilipinas ay na daytoy tinagpateg nga okasyon aglalo no ijay probinsya. No Thanksgiving kunada Thanksgiving and service kunada ay na talagang nga no ag Thanksgiving da ngamin ijay probinsya maitad dagiti umuna nga bunga dagiti apapit. Bunga dagiti apapit sinako nga irik, sinako nga mais, sinako nga mani, nakadado nga saba, basta dagiti bunga, dagiti prutas, maipan amin ijay uneg, iti kapilya. Tapno ijay ti pangitidanda, dagiti pagyaman da ken ni Apo Dios. Isu nga nagpateg no Thanksgiving kunada ijay Pilipinas, aglalo kadagiti iglesia, nga mga ramid iti Thanksgiving and Harvest Festival. Dahito iti terminoda, ijay probinsya, ijay Pilipinas. Thanksgiving and Harvest Festival. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isu nga napateg daytoy. Daytoy panagyaman ket napateg ngamin kakabsat. Kadagiti tattao madaydayaw iti Apo. Akayat ni Apo Dios nga aramidan tayo. So daytoy dagiti naduma-duma nga kararag nga insuro ni Apostol San Pablo kada tayo. Supplication, prayer, intercession, ken thanksgiving. Isu nga iti daytoy nga rabii. Kitaen tayo met no anya ti panggep. Anya dagiti tarigagay tayo no apay nga agkararag tayo. Umuna nga may kadua nga Timotyo, iti umuna nga Timotyo chapter 2 verse 1 to 8. Basaek kada kayo. Basaek pailaeng dahiti verse 1 ken 2 kunana ditoy. Sakto itultuloy dagiti sumaganad nga bersikulo.
Umuna-unay, yunay-unay ko nga rod, amay daton ti Diyos, dagiti dawat, kararag, panangibabaet, ken panagyaman, para iti amin nga tattao. Verse 2. Ikararagam, dagiti ari, ken amin nga agtuturay, tapno nagbiag tayo anatal na, ken naulimek, na Diyosan ken natakneng iti amin abanag. Dahito iti sao ti Apo kabsat, verse 1 and verse 2. Kayat niya po Diyos daytoy nga maaramid tayo ken aramidan tayo. Ni Pablo dawaten na kadagiti amin nga mamati nga agkararagda. Amin nga mamati awan ti exception na daytoy nga basta amunat agkararag. Basta amunat agkararag, oray ubing man, yang people man, yang adult, wenno na taingan, masapul, nga masursuro na, nga ipaay, ti panagkararag, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Kang runaan na dito verse 2, ti panangibagana, nga agkararag tayo, ikarkararagam, dagiti ari, dagiti amin nga agturturay, tapno agbiag tayo anatal na ken naulimek, na Diyosan ken natakneng iti amin abanbanag. So nga, responsibilidad tayo, pagrebengan tayo, nga ikarkararagan, dagiti agtuturay kada tayo, manipod iti presidente, vice president, senators, congressman, mayor, governors, ken dadumapay, awan sa ti barangay captain dito sa Amerika, awan ti barangay kagawad, awan ti Sangguniang Bayan. Ngem ijayan tayo, ijay Pilipinas, at dati iti mayor, at dati vice mayor, at dati kapitan, at dati kagawad, sa danto pailaeng, dagijay tanod, at danto pailaeng dagijay chairman, iti SK, at dati chairman, dagijay babaket, ken dadumapay. So, pagrebengan tayo nga ikarkararagan dagitoy, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Uray no saan tayo nga pabor kadakwada. Uray no saan tayo nga umanamong kadakwada. Masapul nga irespeto tayo ida. Masapul nga dayawen tayo ida. Ta isuda nga rod kinaisaad iti dayta a posisyon. Uray man no saan tayo nga kayat ida nga isu kumati presidente. Ngem iso damet ituray. Na ited nga agturay kada tayo, urayin tayo ang nga datayo ag presidente met. Urayin tayo ang nga datayo ag presidente met, nanyan tumet iti makunada kada tayo. Ngem kakabsat, irespeto tayo ida. Uray no, makita tayo nga dadagiti pagkurangan da, adadagiti adadagiti handa nga maited amin nga kayat tayo kumaapan nagserbida. Ngem agpating gamit jay kabailanda, kabsat. Iso nga, agreklamo tayo, kadakwada, agsao tayo kadakwada. Ngem apay nga tano, kastoy ti aramiden tayo. Apay nga tano, nasaysayaat nga agkararag tayo langenen. Nasaysayaat nga ikararag tayo langenen, ida. Ngem dayay, agreklamo tayo. Ngem dayay, agbalin tayo nga oposisyon kadakwada. Agbalin tayo nga kontra kadakwada. Nasaysaya at langenen nga ikararagan tayo ida. Tapnon pasayaaten ni Apo Diyos dagidjay serbisyo da nga agpaay ti pagilyan tayo. Nga agpaay iti nasyon tayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Saan tayo kumang agbalin nga dadagsen kadakwada? Saan tayo kumang agbalin nga mainayon nga dadagsen kadakwada? Ngem agbalin tayo kuma nga makatulong kadakwada, tap uray laeng dayay panay karkararag tayo kadakwada. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Ket do dayay kararag tayo kadakwada, ket patgan ken aramidan ni Apo Dios daytoy. Anya lagat din nga nagsayaat. Gapu tay bagana ditoy. Kabsat nga agkararag tayo. Ket ikararagan tayo dagiti agtuturay kada tayo. Tapnon agbiag tayo nga natal na. Madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Agbalin ka nga oposisyon, iti presidente, iti senator, wenno siya sino man nga agturay. Hankan tong agbalin anatal na. Apay nga hangkag agbalin nga natal na. Agsipod ta dagyapan panunot mo, biniglaeng amay kontra
ije agturay ken ka. Hana natal na jabang panunot mo. Gaputa, uranot to ti papanam, oposisyon kalata, awan han kanto nga natal na, agbalin kan tulay nga natal na, agbalin kan tulay nga naulimek, intuno agkararag ka, amay paay, iti dayjay, kun kontraem nga agturay. Madaydayaw tinapateg, nga nagan iti apo. Tapnon iti kasta, kakabsat kat nasayaat, iti gobyerno, iti nasyon tayo, ti pagilyan tayo, masapul nga ikarkararagan tayo dagitoy, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti apo. Kunak manen, oren no saan tayo nga pabor kadakwada, masapul nga respeto tayo ida, masapul agsipod tayo suda dagiti insaad iti apo nga agpangulo kada tayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti apo. Hanlaeng nga dagiti pangpangulo tayo iti pagilyan tayo. Uray pay dagiti naisaad a pangulo tayo kadagiti organisasyon tayo. Wenno ti iglesia tayo kakabsat. San tayo ko mga agbalin nga kontra oposisyon kadakwada. Ngem agbalin tayo kuma ang makatulong kadakwada, madaydayaw tinapateg nga nagan iti apo, kang runaan na amin, nga maitulong tayo kadagiti papastor tayo, kadagiti elders tayo, ikarkararagan tayo, ida madaydayaw tinapateg nga nagan iti apo. Ikarharag tayo ida, nga ited kuma, iti apo, ti Espiritu Santo, nga mangiwanwan kadakwada, mangidalan kadakwada, ket dayta nga panay kararagyo kadagiti papastor, kadagiti panglakayen, wenno kadagiti elders iti iglesia, dakkel a makatulong kadakwada, ket dakkel a maitulong yu dayta, madaydayaw iti napateg nga nagan iti apo. Dakkel dayta a maitulong yu, maibapan iti panangikararag tayo, kadagiti papastor tayo, kadagiti leaders tayo, madaydayaw tinapateg nga nagan iti apo kakabsat. Tirason ti panagkararag. Apay nga agkararag tayo? Apay nga agkararag tayo? Verse 3, mapantayon dito verse 3. Kunana ditoy, nasayaat daytoy, ket makayayo iti Diyos. Nasayaat, ken makayayo iti Diyos. Amang isalakan kada tayo. Madaydayaw tinapateg ganagan iti apo. Daytoy tirason, iti panagkararag. Gapungamin tanasayaat, ken ni apo Diyos. Makayayo ngamin ken ni apo Diyos. May papan iti panagkararag. Ket ti kapanunutan ni Pablo, iti aramid a panagkararag na imbag, na dayaw, makatulong. Kaya't nangasawen dahil iti verse 3, kakabsat, may sa daytoy nga awaten ni apo Diyos, nga kararag, nga agbalin apakay aywan ken pakaparagsakan ni apo Dios kadagiti biag tayo, madaydayaw iti apo. Kinapudno na ti panagkararag ket makapaimbag nga aramid. Ti panagkararag ket makapaimbag nga aramid. Ket mangted iti adu a pagimbagan. Isu nga ti tao kakabsat nga saan na nga mo ti agkararag. Ti tao nga saan na nga mo ti agkararag, awan maitulong na apagimbagan, awan maited na nga pagimbagan, awan maited na apagsayaatan, madaydayaw tinapateg nga nagan iti apo, iso nga masapul asursuruan tayo iti agkararag, kakabsat sursuruan tayo iti agkararag. So, dito verse 4, tarigagayan na amay salakan dagiti amin at tao, ket maamuan dati pudno. Tarigagayan da, amay salakan, dagiti amin nga tattao, ket maamuan da iti pudno. Ti Diyos tarigagayan na, nga maisalakan, dagiti amin nga tattao. Tarigagayan na, nga ti Diyos maisalakan kumaamin nga tattao. Ngam anyalaket din, nga ti tao, kakabsat, nga saan nga dumngeg, iti sao ni Apo Diyos. Ni kanuman, saan nanto, nga magunod iti panakaisalakan. Oray no kasanot, panakaibaga ti sao ti Apo. No saan nga denggen ti sao ni Apo Dios awan serbinan to kadakwada. Dito Isaias kapitulo 45 versikulo 22. Isaias 45 verse 22. Kunana ditoy.
Agsubli kayo kanyak, tapnon maisalakan kayo. Dakay at at tao iti entero adaga. Siyak ti Diyos, awan ti sabali. Siyak ti Diyos, awan ti sabali. Agsubli kayo kanyak, tapnon maisalakan kayo. Isu nga, datayo nga at tao, masapul asursuruan tayo, iti umasideg, mapan ken ni Apo Diyos. Kakabsat, mapan ken ni Apo Diyos. Tapnon magunod tayo, iti pan nakaisalakan tayo. Gapot iti tiragagay ni Apo Diyos, may salakan ka kuma. Ti kayat ni Apo Diyos, mapan ka kenkwana, idaton mo ti biyag mo iti Apo, isukum dayta biyag mo ken ni Apo Diyos, dayta ti tiragagay iti Apo ken ka. Ti programa ti Diyos, ket madanon na tayo kuma, anapukaw. San na kayat amapukaw tayo? Ngem kayat na amaisalakan tayo, madaydayaw iti Apo. Isu nga dada dagiti tattao ngagkarkararag, nga datayo kuma maisalakan tayo. Kang runaan na dagiti tattao asan pay nga nakamamo, kani Apo tayo nga Sus. Adu tayo ngagkarkararag kadakwada. May papan, iti pan nakaisalakan da, dagijay nagsubli, dagijay nagsanod, iti pamati, nagsanod, iti panagserbi, kani Apo Diyos. Amuyo kadi, kakabsat, nga adu, dagiti agkarkararag, kada kayo. Da kami magipagkarkararag kami kada kayo, no agdengdengeg kayo iti daytoy, nga rabii. Agkarkararag kami, amaipay kada kayo. Tapno nagsubli kayo kani Apo Diyos. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Gaputa ay ayaten na kayo ti Apo. San na kayat nga mapukaw kayo? Madaydayaw tinapateg nga nagan ni Apo Diyos. Isu nga na duma-duma itata apanawen. No kasano ti pan nakaidanon ti sao ni Apo Diyos. Itata kadagito nga aldaw. Ni Apo Diyos usaren na. Dagiti na duma-duma nga pabuspusan tapnon maidanon iti sao ti Apo. Kadagiti tattao. Usaren na iti radyo. Usaren na iti TV. Usaren na iti online Facebook. Usaren na dagiti YouTube kanda dumapay. Tapnon maidanon laeng ti sao iti Apo. Isu nga nagsayaat nagimbag ni Apo Diyos nga nangaramid kadagitoy nga pamuspusan tapnon maidanon laeng ti sao ni Apo Diyos kada tayo madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Adda dagiti responsibilidad tayo iti panagkararag kadagiti napukaw. Adda ti responsibilidad tayo. Isu nga tayo amamati. Adda ti pagrebengan tayo. Iti panagkararag. Amaipaay kadagiti napukaw. Roma Kapitulo 10, versikulo 1 kunana. Kakabsat ko, tarigagayak, iti amin apusok. Amaisalakan kuma dagiti, kadaraak. Madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Maisalakan kuma dagiti kadaraak. Isu nga, ti umuna akararag tayo. Ti umuna akararag tayo. Pan nakaisalakan dagiti paset ti pamilya tayo. Madaydayaw tinapateg, ganagan iti Apo. Isu nga kastimet iti inaramid ni Apostol Pablo. Tarigagayak iti amin apusok. Amaisalakan kuma dagiti kadaraak. Isu nga, kakabsat nga Pilipino, da kami a Pilipino, dito CFCF, agkarkararag kami, kada kayot, maipaay ti pan nakaisalakan nyo. Takayat mi, ada kayo, akadaraan mi, a Pilipino, maisalakan kayo. Kada kayo, kadaraan mi, amamati, kabsat mi, iti pamati, ikarkararagan da kayo. Gaputa kayat mi met, amapatibker, mapabilag kayo, iti panagserbi, ken panamati, ken ni Apo Diyos. Isu nga kunak iti dayet yung rabii, kas maysa a pamilya iti Diyos. Anyaman dagiti na duma-duma nga organisasyon ti sagtunggal maysa kada tayo. Agkikinararag tayo iti panakapabileg dagiti pamati tayo. Agkikinararag tayo tapno iti kasta agtultuloy tayo agserbi kani Apo Diyos. Ket kada tayo amamati kani Apo Diyos. Ikarkararagan tayo dagiti padaraan tayo nga Pilipino asan pay nga naisalakan.
may salakan da kuma. Ikarkararagan tayo, dagiti paset, dagiti pamilya tayo. Tapnon may salakan da kuma. Mabigbig da kuma. Awatan da kuma ni Apo tayo nga Sus. Akas manubot ken mangisalakan tayo. Madaydayaw iti Apo. Isunga da kayo, akakabagyan mi. Ay-ayatan da kayo. Ikarkararagan da kayo. Kayat da kayo ama isalakan. Kayat da kayo, akadwa da kayong tumet, iyay pagarian ni Apo Diyos. Napatag kayo kadagiti puso mi. Napatag kayo kadagiti puso mi. Gaputa ikarkararagan da kayo. Madaydayaw tinapatag nganagan iti Apo. Ni Apo tayo nga Kristo, kapsat inted na iti bagina, nga subot, ngagpaay kada tayo amin nga tattao. Verse 6 kunana, nang yawat iti biyag na tapnon mawayawayaan dagiti amin nga tattao. Dayta ti pamaneknek nga iti na ituding a tiyempo, kayat ti Dios ang maisalakan iti tunggal maysa, madaydayaw iti Apo. Isu nga kayat ni Apo Dios nga sagtunggal maysa kumakada tayo, maisalakan tayo, matapabileg tayo, mapatibker tayo. Kat kayat nga awan kumati mapukaw kada tayo. Ngem anyalaket din ti tao no dadduma. Ammo na lang aroden nga naimbag. Aramiden na pailaeng daya dakes. Ammo na lang aroden nga dakes. Aramiden na pailaeng. Ngem kayat ni Apo Dios iti dayto nga rabii. Agbalbaliw ka, pabaruem ti biyag mo, idaton mo ti biyag mo ken ni Apo Dios. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Ni Pablo in pabigbig na nga iso appointed God. Ni Pablo in pabigbig na tibagina kas maysa nga inapuntaran ni Apo Dios kas maysa nga manursuro. Verse 7 kunana, daytoy tigabuna na ibaunak akas apostol tapnon ipakaamok tinaimbag nga damag kadagiti hentil. Ket isurok kadakwada ti pudno a pamati sa anak nga agul-ulbod. Pudno ti ibagbagak. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Ni Apostol Pablo, kinontrana dagijay palso a manursuro, ada dagijay kadwana idi nga manursuro, asaan nga pudno dagiti bagbagada. Ibagbagan ni Pablo ti pudno kadakwada. Ngem han nga pudno dayta ibagbagam. Kunamet ni Pablo kadakwada sa anak nga ulbod. Ibagbagak laeng iti pudno. Madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Isu nga iti daytoy nga rabii patpatgen kakabsat. Ipagpakaamumi tinaimbag nga damag. Ipagpakaamumi, ibagbagami itinaimbag nga damag. Dahito naimbag nga damag ditoy. Ket awan sa balin no dilaeng ni Apo tayo nga Kristo. Madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Awan ti surok, awan ti kurang na, iti ibagbagami. Ti kinapudno laeng iti ibagbagami. Nga laeng Apo Jesus, iti mangisalakan kada tayo. Saan nga ti organisasyon tayo? Han may bagbaga nga ti organisasyon mi ket isot pakaisalakanan mi. Haan. Nga may bagbagami ti kinapudno nga ti laeng mangisalakan kada tayo. Ket awan sa bali no di ni Apo tayo nga Kristo. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isu nga tinaimbag nga damag, the good news of Christ is the power of God for salvation for everyone who believes. Madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Tinaimbag nga damag, kakabsat, ket ti pannakabalin iti Dios nga mangisalakan. Isu nga ti Roma kapitulo 1 bersikulo 16 kunana, naan-anay ti panagtalek ko iti ebanghelyo. Ta isot pannakabalin ti Dios amang isalakan kadagiti amin amamati. Umuna kadagiti Hodyo, kastamet kadagiti hentil. Madaydayaw ti Apo. So nga, nananay ti panagtalek tayo kuma, iti ebanghelyo, nga mabasbasa tayo, mangmangeg tayo, kakabsat, tayo isot pan nakabalin ni Apo Diyos, nga mangisalakan kada tayo.
Isu nga ti idea, ti kapanunutan, iti salvation dito'y kabsat kat importante na pateg. Ngayon surat ni Apostol San Pablo, dito'y kada tayo. Isu nga iti daytoy nga rabii, na pateg daytoy apan nakaisalakan, iti naimbag nga damag, ngayon naramid ni Apo tayo nga Kristo, iti sa nga lubungan. Hanlaing saan nga natay, ken saan nga imay, ni Apo tayo nga Jesus, iti may sa nga organisasyon, iti may sa asekta, ngem imay ni Apo tayo nga Jesus diti lubong, iti sa nga lubungan, kada tayo nga tao, tapno iti kasta, mabigbig tayo kumaken, makita tayo, iti pan nakabalin, iti pan nakaisalakan, ngayon naramid ni Apo tayo nga Jesus, madaydayaw iti Apo. Mapantayon ditoy, ti kababalin ti panagkararag, may sa ditoy anapatig itata, kada tayo kabsat, verse 8. Ti kababalin, ti panagkararag. Iti amin nga iglesia, tarigagayak ngagkararag dagiti lalaki. Masapul anapudnuda iti Dios. Ket masapul nga ingato da, dagiti imada, bayat ti panagkararag da. Nga awan ti pungtot, awan ti gura, panakisupyat, daytoy iti ibaga, iti sao ni Apo Dios, iti umuna nga Timoteo, Kapitulo 2, versikulo 8. Ulitek kadi, tanapateg daytoy. Iti amin nga iglesia, hanlaing nga ditoy CFCF, oraan niya nga iglesia dita. Amin. Nga iglesia kunana ditoy, tarigagayak ngagkararag, dagiti lalaki. So, iti sa bali kunana ditoy, saritaan ni Pablo nga maaramid ti panagdaydayaw ket maaramid kuma iti maysa a napateg a panagkararag, madaydayaw iti Apo. So ti kapanunutan ditoy, kabsat, masapul nga ti panagkararag ket agtultuloy. Ti kararag agtultuloy. Tapnon ti kararag, kakabsat, ket agbalin kuma nga normal. Kahit kung asawen, dahito normal, ngay bagbagak itata, iti dahito nga rabii. Ket tuloy-tuloy kumahan kumang laing nga agkararag no kayat tayo nga aramiden. Agkararag no adati okasyon. Kasano nga ro din no awan ti okasyon, awan ti kararagen. Ngem ibaga ni Apostol Pablo, kabsat ken ni Timoteo, nga tarigagayak ngagkararag dagiti lalaki kadagiti iglesia, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. So kada ito iti ibagana kada tayo. Kang runaan na amin adati iti specialmente nga kunada ditoy ngagkararag dagiti lalaki. Iso nga dagiti mens iti iglesia agmaymaysada nga mang panunot mga ramid kuma iti grupo da iti panagkararag wenno prayer meeting ulitek kadi dagiti mens iti iglesia agmaymaysada kuma nga mang panunot mga ramid kuma iti grupo damet sanlay nga makigrupo da no di kadi mga ramid da iti grupo da may papan iti prayer meeting, may papan iti word of encouragement. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Hanlaeng nga daytay makisaw-saw da. No di kadi ilasin damet dagiti bagbagida. Tapnon agmay sa damet nga makapagpipinabilag da. Kadagiti sasaw ni Apo Dios. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Isu nga dagiti men's elders iti iglesia, masapul nga agkararagda, sursuruan da daytoy, nga aramid, madaydayaw iti napateg, nga nagan iti Apo. Ulitek kadi, dagiti men's leaders iti iglesia should lead prayer with an attitude of cooperation and love. Madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. So, ulitek kadi,
dagiti elders, dagiti pangamaen, iti iglesia, masapul nga adda kuma dagiti attitude da. Iti ko panag may sada, wenno kooperasyon da kuma, kastameten iti ayat, nga maadda kadagiti puso da. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Dahito iti encouragement ni Pablo, kadagiti amma, ngagkararagda. Apay ngamin, gaputa daytoy titles of our ministry, Word of God, ken iti panagkararag, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isu nga dagiti mens, iti iglesia, ti remyentada, isu ti sao ni Apo Dios, ken iti panagkarkararag, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Ket dumaaramid, dagiti mens iti iglesia, isu ngamin ti iglesia, dagiti amma, isuda dagiti pundasyon. Tapno iti kasta ti iglesia, ket natibker, isudat mangbagbaga, isudat ti mangibaga, kadagiti pagsayaatan, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Isu nga, ti panangingato ti ima, kabsat, lifted hands, as a symbol of worship, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Isu nga kunana ditoy, Salmo 134 verse 2, kunana, agkararag kayo iti templo, asitatag-ay, dagiti imayo, ket agdaydayaw kayo iti Apo. Agkararag kayo iti templo, ket sitatag-ay, dagiti imayo, agkararag iti Apo. Madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. So, lift up your hands to the holy place, and bless the Lord. Madaydayaw iti Apo. Ingato tayo, dagiti ima tayo. Apagdayaw tayo kaniya po Diyos. Kakabsat. Iti dito is Salmo chapter 88 verse 9 kunana. Nakapsutan ti panagkita gapu iti panagsagabak ken ka o Apo. Inaldaw nga awagak. Inaldaw nga umawagak. Agkararagak. Silalayag dagiti imak. Madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Kaya't nangarod nga silalayag, nakangato dagiti ima ni David nga agkarkararag, ama iturong, kani Apo Diyos. Madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo, kakabsat. Madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Isu nga tayo kumanga lalaki, saan tayo nga mabain, nga agkararag, nga mangingato kadagiti ima tayo, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Saan tayo kung mga mabain, nga mangingato kadagiti ima tayo, iti tiyempo agkararag tayo. Tati panangingato tayo kadagiti ima tayo, isimbuluna, ti panagdayaw tayo, panagraem tayo. Kani Apo Diyos, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. So nga, dagiti elders iti iglesia, ket napudnuda kuma, iti pamatida. Dagiti elders, iti iglesia, dagiti mens, iti iglesia, napudnuda kuma, iti pamatida. Ulitek kadi, tanapateg daytoy, para ka dagiti padang nga lalaki. Dagiti elders, iti iglesia, agbalinda kuma anapudno, da kadagiti pamatida. Umuna nga Timoteo, kapitulo 3, versikulo 3, daytoy kumat, laglagipen tayo. Saan amang martek, wenno na uyong, no digat na singpet, ken saan aman nakiringgor, saan arupa ti kwarta. Ulitek kadi, dahito iti mensahe, ti Apo para kadagiti lalaki, para kadagiti amma, iti iglesia, kakabsat. Umuna nga Timoteo, kapitulo 3, versikulo 3, saan amang martek, wenno na uyong, no dikat na singpet, ken saan aman nakiringgor, saan arupa ti kwarta. Daytoy kuma, iti madda kadatayo nga amma, iti uneg, iti iglesia, datayo kuma, nga lalaki, iti uneg, iti iglesia. Saan kuma nga datayo, dagiti lalaki, nga man nakiringgor, man nakiapa, no magna,
nalinteg kumati panagnana, saan nga dati, agdiwar-diwar, kaslakukuan na amin, kaslakukuanan ti kalsada, numagna, haan, nga kasjay ti ama iti iglesia, ti ama ti iglesia, maysa anatakneng, mararaem, madaydayaw tinapateg, nganagan iti apo, iso nga datayo nga lalaki, iti uneg ti iglesia, niyo presaran datayo ti mainom, ket ibagada ka datayo, brother, mangitagay kamet Anyat ibaga tayo, anyat isungbat tayo. In Jesus' name. Kukayo laeng, hanak nga umininom, nasasayat nga ibagayo, hanak nga umininom. Madaydayaw tinapateg, nganagan iti apo. Iso nga dagiti lalaki, iti iglesia, ulitek manen. Saan nga mamartek, saan nga man nanginom iti arak, saan nga nauyong, saan nga man nakiapa, no dikat nasingpet, madaydayaw iti apo, saan aman nakiringgor, saan nga rupa iti kwarta. So ano da duma, dahil lalaki no awan kwartan, nga agririyaw dat ditan, agririyaw dat ditan, no awan ti kwarta, awan ti may gamandan nga kwarta. Iso nga, datay nga lalaki, saan tayo kumanga rupa ti kwarta, madaydayaw ti apo, kabsat. So, datay nga Ilocano, ti pangiptedan tayo, tayo nga lalaki nga Ilocano, ti agigem iti kwarta ket babae. Diya mo kada kayo nga daduma, ngem da kami nga jay Ilocos sakit. Babae ti para igem ti kwarta no di tatang min no ta karpintero no sumangpeten iti malem. Iti balay, makitkitak di tatang min no sumangpeten iti balay, iyawat nan dayjay tandan na kada dinanang mi no sumangpeten iti balay mi. Gusto nga nakitkitak, gusto nga sakmet akit kastamet ti araramidek kani Sister Tessie. Kasyamet ti araramidek. No, dati kwarta akon, itad ko amin, itad kong keng kuana, makaamon numang tad, no kanak iti pocket manik, ngimang tad met iti pocket manik. Praise God, hallelujah. Ore, damagin yun to, damagin yun, praise no saan. Praise God, hallelujah. Kaabsat, iso nga dagiti lalaki, sanda nga rupa ti kwarta, madaydayaw iti apo. So nga ni Pablo, maseknan launay. Ulitak manen, ni Pablo, maseknan launay, kadagiti mens iti iglesia. Tarigagay na, adagiti mens ket lalaki da kuma amanag karkararag. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti apo. Kadagitoy nga aldaw, manungatamet dagiti lalaki nga managkarkararag. Isu nga iti dayto nga rabii ti challenge, ti sao ti apo kada tayo kuma dagiti lalaki nga napno kadagiti panagkarkararag. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti apo. Kinapudno na, ado dagiti na duma-duma apostura ti panagkararag, amasarakan iti Biblia. Agtakder ang nakatayag dagiti ima. May kadwang aramid, may ikadwang arari. 2 Kings chapter 8 verse 22. Agtakder ang nakatayag dagiti ima. Sumaganad agparintumeng ni Daniel no agkararag idikat agparintumeng. Daniel chapter 6 verse 10. Agtakder dayay parisiyo dayay tao nga nagkararag ang malagin sisingpet. Nakatakder idi dayto nga tao nga nagkararag. Ibagana nga itad na amin nga pagkapuluna, itad na amin nga daken kuana. Hanak akas iti dayjay adat ijay soli kunana iti apu. Isu nga nakatakder dayto iti agkararag. Lucas kapitulo chapter 18 verse 11. Agtugaw 2 Samuel 7:18. Idumog iti ulo. Genesis chapter 24 verse 26. Tumangad, itangad, dagiti matada iti langit nga agkararag. John chapter 17 verse 11. Ken ti maudi nga postura ti panagkararag agpakleb. Genesis chapter 17 verse 3. Dagiti na duma-duma nga ibagana nga klase wenno postura may papan iti panagkararag. Para kanyak tinapateg ti importante saan
postura ti bagi akitaan ti Apo. No di kat di ti kitaan ti Apo kat ti puso. No di kat di ti kitaan ti Apo kat ti kababalin tayo no kasanot panagkararag tayo. Ni Apo Diyos sana kumita iti postura ti bagi iti panagkararag. Ngem kitaan na ti postura ti kinadalos ti puso tayo. May papan iti panagkararag. Madaydayaw ti napateg nga nagan ni Apo Diyos kakabsat. Iso nga dahito ti kitaan ni Apo Diyos. No agkararag tayo. Isuko tayo dagiti biag tayo. Ipakawan tayo dagiti nagbasulan tayo. Agpakumbaba tayo. Iti sangwanan ni Apo Diyos. Madaydayaw ti napateg nga nagan iti Apo. Iso nga ni Pablo, saritain na, dagiti kang runaan, abunga ti panagkararag. Umuna, nasantuan nga ima. Madaydayaw ti napateg nga nagan iti Apo. Nasantuan nga ima. Dagitoy ti kayat ni Apo Dios nga ibaga kada tayo kakabsat. Ngano itag-ay tayo dagiti ima tayo kumakit ima nga nadalusda apagdayaw ken ni Apo Dios. Nalawag akayat na nga sawen. Nasantuan nga biag. Nadalos nga ima na. Isimbulo na ti awan pakababalawan na abiyag. Iti sangwanan ni Apo Dios. Salmo chapter 24 verse 4. Nadalos ti aramid na. Kentik panunot na. Natarnaw ti puso na. Napasdek nga agserbi iti kinapudno. Ket saan nga agbasol. Madaydayaw ti napateg nga nagan iti Apo. Ulitek kadi. 24 verse 4 iti Salmo. Tinadalos ti aramid na. Ken ti panunot na. Tinatarnaw ti puso na. Tinapasnek nga nagserbi iti kinapudno. Ket saan nga gulbod. No adda iti basol iti biag tayo. Iti Diyos Santo adumngeg kada tayo. Kakabsat. No adda ti basol kada tayo. Ti Diyos Santo adumngeg kada tayo. Saan na tayo to apakawanen? No saan tayo nga isuko ti biag tayo? Saan na tayo to apakawanen? No di tayo agdawat iti pamakawan kani Apo Diyos. Iso nga santo adumngeg iti Apo kada tayo. Maikadua, awan gura wenno pungtot. Dahito ti kang runaan a masapul a maaddalat ta kuma kada tayo kapsat. Dahito kuma ti masapul a maadda kada tayo. Tunggal maysa no agkararag awan kuma ti gura kada tayo. Awan kuma ti pungtot kada tayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isu nga ti tao nga dan iti gura, ti tao nga dan iti pungtot, saan nga makapagkararag? Saan ang makapagkararag? Saan anatal na? Apay nga saan nga makapagkararag? Gaputa, saan na masurutan ti panagkararag na, tadya panunot na kat mariribukan. Gaputa adda ti gura ken kuana. Gaputa adda ti gura ken kuana. Siguro no makapagkararag. Ti kararag na, adda panunot na. Kasla daytoy mangilunod. Haan kuma, awan kuma daytoy. No di ket di awan kuma ti gura iti tiempo ti panagkararag, awan kuma ti pungtot iti tiempo ti panagkararag. Ngem tip adda kuma kada tayo, dayay kinatal na kuma kada tayo, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo kakabsat. Madaydayaw tinapateg nganagan ni Apo Dios. Ulitak kadi, saan tayo nga makapagkararag? Saan tayo nga natal na? No mariribukan tayo, madandanagan tayo, problemahan tayo, gapu ijay gura nga adda, kadagiti panunot ken puso tayo. Maikatlo, saan nga agdudua? No agkararag, masapul nga addaan iti pamati. Maaramid kuma, dagiti so amin, nga awan ti tantanubutob, ken iti panagsusupyat. Pilipos Kapitulo 2, versikulo 14. Ibagana kada tayo, kakabsat. Tibunga ti panagkararag ket nasayaat. Tibunga ti panagkararag ket nasayaat. A relasyon tayo ken ni Apo Dios. Nasayaat a relasyon tayo iti pada a tao. Ulitek kadi. Tinabunga a panagkararag ket dayjay nasayaat a relasyon tayo ken ni Apo Dios. Nasayaat a relasyon tayo iti pada tayo nga tao. Tano awan ti relasyon tayo kani Apo Dios, saan tayo ang makapagkararag? Kastamet ten, saan tayo ang maikararag?
dagiti pada tayo nga tao, nga awan ti relasyon tayo kadakwada. Iso nga masapul nga adda, iti napateg a relasyon tayo, nasinged a relasyon tayo, nadeket a relasyon tayo, nadeket apan nakikadwa tayo, madaydayaw ti Apo. Intun osaren tayo, ti adado at yampu tayo apan nagkararag. Ken nadalos tayo, ti panagikadwa tayo iti Diyos, dagiti kararag tayo kat nabunga da. Kat namnamaen tayo, asong batan ni Apo Diyos, dagiti kararag tayo, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. So, iti daytoy nga rabii, kakabsat, no maaramid tayo dagitoy, maduktalan tayo, madiskubre tayo, iti sekreto, iti balegi tayo, iti panagkararag tayo, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. So, iti daytoy man nga rabii. Kakabsat mi, agdengdengeg ita, kada kami dito'y Commission for Christ Fellowship, ay ayaten da kayo. Ikarkararag da kayo. Kada kayo, akakabsat mi iti pamati. Agikinararag tayo. Kada kayo, kakabsat mi iti pamati. Agtitinulong tayo, amay karkararag, iti lubong tayo itata. May bapan, iti COVID-19. Tati Diyos kuma, isu ti mang dadael, mang pukaw iti daytoy, a coronavirus, iti sangalubungan. Gaputa, han tayo makita daytoy, akabusor tayo. Masapul, ngagmaymaysa tayo, iti panagkararag tayo. Madaydayaw tinapateg nganagan ti Apo. Iti daytoy met nga rabii. Ti sao ti Apo, i-challenge na dagiti mens, iti uneg, iti iglesia. Nga sursurwenda kuma. Nga ilasin dagiti bagbagida, kaya't kuwasawen, agmaymaysada, tapnon iti kasta, agkararagda. Madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Madaydayaw tinapateg, nganagan ni Apo Diyos. Masapul laeng, ti kooperasyon, ti panagkararag. Masapul laeng, iti kooperasyon. Masapul laeng, ti panagmaymaysa, iti panagkararag. Awan panagsusupyat, awan ti agkukontra, no dikat di, may sa nga espiritu, may sa panunot, may sa panggep, inton adda itoy, ti iglesia. Makita danto ti milagro nga ramidan ti Diyos. Makita danto ti bunga, dagiti karkararagda, nga daggayam, dakkel nga ramidan ni Apo Diyos, iti uneg ti iglesia. Madaydayaw tinapateg nganagan ti Apo. Hallelujah. Lord, iti daytoy nga rabii. Dagiti saom, indanon mo kada kami. Si papakumbaba kami itat tagarabii, Apo. Dawaten mi nga pakawanen na kami. Adadagyan makita mao Diyos, ka nagbasulan mi kan ka. Adadagyan nakitam nga nagkuragan mi kan ka. Pakawanen na kami, Apo. Isuko mi nga nananay. Tibiyag mi kan ka, Apo, ita daytoy karabii. Awan ti reserbami, Apo. Kan ka itata. Gaputa si kalaeng, iti makamam mo kada kami. Iso nga masapul nga itadmin, tibiyag mi kan ka, Apo. Madaydayaw tanapateg nga nagan mo. Ikarkararag mi, Apo Diyos. Iti daytoy karabii. Tilubong mi, napno. Iti nagdakkel. Gapan nakasubok. Kapadasan. May papan iti daytoy COVID-19, Apo. Ti sangalubungan, dagiti anak mo, dagiti mamatikan ka, Apo Diyos, agkarkararag kami, agmaymaysa. Tapnon dawaten mi kadi, Apo Diyos, nga dadaelem, ikatem kadin daytoy, nga virus, Apo, iti sangalubungan. Gaputinagan ni Apo Bigasus, itinagan ni Apo Bigasus, madaydayaw, tanapateg, ganagan mo, Apo,
Madaydayaw ta napateg nga nagan mo. Dawatek kadiken ka Apo Dios. Nga pukawem kadi daytoy nga virus amaming nga nasantuan. Gapu iti dagan ni Apo mi nga Jesus. Tapno iti kasta Apo awan kuman dagiti makalaped kadagiti wayawayami Apo Dios nga agdaydayaw kan ka. Maikat kuman Apo Diyos daytoy nga virus tapno iti kastakat awanan ti manglaped kada kami ti panagserbimi kan ka kat duma daytoy nga virus o Diyos iso daytoy ti manglaplaped ti panagdaydayaw amami nga nailangitan ngem Apo Diyos saan na kami nga malapdan daytoy nga virus tapno ibagami Apo iti banghelyom. Saan na kami mabalin nga lapidan dahito nga virus Apo Diyos. Tapdun saan kami nga agkararag. Nga magkararag kami Apo Diyos itatang arabii. Agmaymaysa kami itatang arabii Apo. Nga mangduprak ken mangdadael iti daytoy nga virus gapu iti dagan ni Apo mi nga Jesus. Gapu iti dagan ni Apo mi nga Jesus. Madaydayaw ka Apo, madaydayaw ka. Apo, agkarkararag kami. Iti pan nakaisalakan, dagiti kakabsat mi Apo, nga nagsanod, nagsardeng, iti pamati, nagsardeng, iti pa nagserbi, Apo Diyos kan ka. Dawaten mi kadi Apo Diyos, nga agtignay ka man kadi kadakwada Apo, konbiktarem kadi manida Apo Diyos, tas di naman iti yanday tata, nga rabii Apo Diyos, at dadaman kadagiti pagtaingan day tata Apo, tignayem kadida. Agsublida kumaken ka Apo Diyos, tapno na Apo, isublid ako matiki napukaw nga ayat dakan ka, napukaw nga panagserbi dakan ka, Apo Diyos, kat umay da kuman, nga si papakumbabakan ka, itay itong rabi, kat kunada kumaken ka, Apo Diyos, idaton ko, ken ka na Apo, tibiyag ko kan ka. Kat enton na Domingo, Apo Diyos, inton Domingo Apo, at dadanto kuma kaday ta iglesia, nga nakaikam kami nganda, at dadanto kuma kaday ta iglesia, nga papapananda Apo Diyos, nga pagdaydayawan. Lord, ayayated mida, ikarkararag mida Apo, kat tignay ka kadi kadakwada, itatangarabi, tignayem, paluknagam ti puso na Apo Diyos itatangarabi. Paluknagam dagiti puso na Apo. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Hallelujah, hallelujah. Madaydayaw ta na patigganagan mo Apo, madaydayaw ka. Madaydayaw ka, O Diyos, madaydayaw ka. Bendisyon met O Diyos, dagiti kakabsat. Ngagdengdengeg kada kami, ti dahito yung garabi, agwaybuya kada kami. Bendisyon dagiti pamati da, patib karami da, pabilgami da, amami nga nasantuan. Sikat itumulong kadakwada. Agkarkararag kami met, Apo itatay ti dahito yung garabi. Dagiti kadaraan mi, Apo Diyos, nga Pilipino, ikarkararag mi met ida, Apo Diyos. Isalakan mo kanida no saan da pa'y nga na isalakan. Awatan da kumani Apo mi nga Jesus, akas manubot kan mangisalakan kadakwada Apo. Madaydayaw ta na patignanagan mo. Agkarkararag kami mata Apo Diyos. Kadagiti pang Pangulo mi Apo. Dagiti pang Pangulo mi dito Amerika. Iblas mo ida. Kadagiti na duma-duma Apo Diyos ka nasyon. Dagiti pang Pangulo Apo Diyos. Iblas mo ida. Tulungan mo ida. Ikamida kadi Apo. Kadagiti na Diyosan nga kinasirib. Tapno nagturay da kuma Apo Diyos. May turayan da kuma. Dagiti nasyon Apo Diyos. Nga daan iti naulimek ken natal na apagilyan. Madaydayaw ta napateg ganagan mo. Maadaan kuma ti nasyon. Apo. Gaddaan ti panagbuteng ken ka. Madaydayaw ta napateg ganagan mo Diyos. Madaydayaw ka.
Agyaman kami ti kinaimbag mo. Agyaman kami ti ayat mo. Ket o Dios, agyaman kami iti dayto yung rabi iti presensyam. Agyaman kami ti saom. Dawatek kadikan ka Apo Dios nga itultuloy mo ti makikadda-kada kami. Madaydayaw ta napatig ganagan mo. Apo ko kam ti sa amin na dayaw glory kan panagyaman. Amay ka po tinagan na Jesus nga po mi. Dawatek amin nagitoy. Amen. Praise God. Hallelujah. So,